Jingring jüre, pümji lang nührüti ko shibülung liba yudsirüti. Ijünü ade Bible khinungba tsü akhudiba Johan müya 7 lanü 9. Amüi jünirüti, ihsanü khüdunü khüdu te müitanung. Tunüo amüi tsü Tsingrangba chahnü rore. Sünü müiro abi Tsingrangba chahnü surocho, ko abinü Tsingrangba müdhele. Sünü mümüiro abinü Tsingrangba mümüdhe. Tunüo Tsingrangba tsü amüi. Ko Tsingrangba-nü atsuchre hiba limih yang müdhecho ku abi amüi ihsa te ngucho. Hütsünü abi khu ihsa akang ngunung. Müso.